Багъалы джамагъат, кюн ашхы болсун. Мен бюгюн Сылпагъарланы Ильясны къызы Тамарада къонакъдама. Баргъан джери Шаханларыды. Бийче ханум, не эте турасыз? Джангыдан бир хапар айт бизге. Сау болма, чай иче турабыз, кофе иче турабыз. Бу берекетден Аллах бизни айырмасын. Тамара, шо бир айт, къаллай юйдегиде ёсгенсе? Мен юйдегини аллыма. Юйдегини аллы. Хо. Мен чынг тамада менме. Ненча сабий бар эдигиз, къыз, джаш? Менден сора джашды. Эки джаш бла алты къызбыз. Машалла, сегиз. Барысы да менден гитчелелле. Мени чынг гитчем къарнашымды. Андан къалгъанла къызлалла. Чынг гитчебиз да джашчыкъды. Бек уллу къуллукълада ишлегенди. Министр труда болуп, Москвагъа только анга относиться этип, бир джаны да Краснодар, бир джаны да. Билеме, айта биллик тюлме бусагъатда. Таныйбыз, машалла. Алагъа да джумуш этип тургъан. Къалайды аты къарнашынгы? Умар. Умар. Сылпагъарланы Умар. Машалла. Бусагъатда ол Ставропольда джашайды, не? Бусагъатда Ставропольда джашайды. Аллында да анда джашайды. Ставропольдан джашагъынчынга, немеде, Новосельский районда тамада эди. Районну тамадасы эди. Машалла. Тамара, атанг, ананг окъугъан адамламы элле, или алай бош ишчилеми элле? Атам окъугъан адам, бир да асыулу адам. Къалайгъа да аны неме эте элле. Муслиманча да, Къуранны да бир да аламат окъуй эди. А орус немеде да, неме, кеси кетип, окъуп, къара къазауат этип, билим алып, къайда да ишлеп тургъанды. Тама, сиз сегиз джан барыгъызгъа да баш билим алдырыргъа джол салып, юретип, окъугъуз деп, алай этип тургъанды атанг, ананг, сау къаллыкъла. Билимде магъана барды. Къаллай магъана деп айта эди атагъыз, къалай юрете эди, окъугъуз деп? Мени мындан кетгинчинге не, первый классха салады. Первый классха салады да, мен первый классха баргъан сагъатымда мени гитчем къарнашымыз да менден гитчечик эди ол. Бу да барсын, былайда орамда айланмайын, сени бла джюрюсюн да къалсын дей эди да, аны да салгъан эди. Къайда джашай эдигиз ол школа? Терезеде. Терезелдеми джюрюгенсе первый классха? Хо. Биринчи классха. Андан неме этеди. Джюрюйдю ол. Неме эди да, гитче эди. Бир портфелин къоя эди. Бир неме эте эди. Сора, неге этесе алай, былай ариучукъ джюрю десе, атам: «Папа, билемисе, меннге партада олтуруп тургъан бир къыйынды», — дей эди да, чырт унамай эди. Сора бир мен келтирейим, бир да, неме, учители заты, неме, бере эди да, къалгъан немелеге келтире эди, алай алай эте. Окъугъан эди. Киргизияда баргъанлыкъда, анда да окъуп. Неме, машалла, машалла. Сен не ишлегенсе? Къралда ишлегенмисе? Мен ишлегенме къралда, немеде, заводда да ишлегенме. Конденсаторный этген завод, конденсаторлада. Мен паять этеем, мени паять этгеними, мени къатымда ол джыя эди, сдавать эте эдик. Анда ишлеп тургъан эм. Андан къайын атамы атасы къарт эди. Бир малынг болса да, алайда биз тургъан джерде къыстасала, экинчиге тапмай элле. Сора къошха чыгъып кетген элле ала. Къайын атам да, къайын анам да. Мен бла джашлары тура эдик. юйде, ол къартха къарай. Ол да... Къартха дегенинг къайын атангы атасына? Къайын атамы атасына. Сен къарай эдинг, не? Хо. Машалла, машалла. Кёп къарагъан болурса. Ол ишге кетсе, мен къарай эдим. Андан келсе, ол да болуша эди къараргъа. Но основной мени тийгеними, меннге къарагъанымы, мени немеми бек джарата эди. Шахан улу. Мен а, хо, мен а уяла-уяла турдум артында, уялгъаным немени да къойдум да, анга къалай таба эсе, алай атларгъа кюрешдим. Къарт атанг, къарт атагъыз, къайын атанг атасы. Къайын атам атасыды. Къаллай бир джыл джашагъан дегенинг? 120 джыл джашагъанды. Ненча джылны къарадынг анга? 16 джылны къарагъанма Киргизиядан. Киргизиягъа да баргъанма мен былагъа, Шаханлагъа. Киргизияда къайсы элде баргъан эдигиз анда? Немеде, Фрунзенская область, неме, город Къарабалтада. Къарабалтада джашагъансыз. Анда эдик. Сора ма 120 джыл джашагъанды, не? Къайын атанг атасы. Мен алагъа баргъанымда, былай тюз орунда олтуруп, неме этип тура эди. Андан сора не джюрюп, не неме этип кёрмегенем. Сора мен немеге кёчюп келгеникде, немеге, Карачаевскийге. Джашы тиледи. Глинкагъа джетгеникде тилейди. Болгъан джууугъу, тенги бу джанында, Нарсана джанында болгъанды. Къарнашлары да, ол къарт къайын атамы. Папа, мында къалайыкъ да кетейик, Нарсанада къалайыкъ да кетейик, деп тиледи. Бир да бир тиледи. Огъай, огъай, джашым. Къаллыкъ тюлме. Мени Ташкёпюрге элт ары, Карачаевскийге, Ташкёпюрге элт. Ол Къобанны ташын да бир кёргюз, сууундан да бир ичир. Мен Аллах буюргъан кюннге дери джашайма. Мен бир джанына болсам, къайры сюйсенг ары барырса, ыразыма ол сагъатда. Энди бусагъатда меннге тийме, анда бир болайыкъ, дейди да, келебиз да Ташкёпюрге тюшебиз. Ташкёпюрге тюшебиз да. Къыргъызиядан кёчюп. Хо. Немеси, джашындан туугъан ёксюзчюкле бар элле, эки къызчыкъ. Аталары ёлген эди. Аналары бла джашай элле. Ну, быласыз чыртдан да болмай элле. Была да, была да аласыз болмай элле, ол эки сабий. Къызчыкъла элле. Андан кёчюп келгеникде да, немеди, поездда. Мен Аккагъа барама дей элле, чаба элле, тюше элле. Бир заманда къараса, поезд тебрейди, ала неме джерделле, тюшеди да бу, бери-бери атады, кеси кючден да бутдан минеди немеге, самый последний вагоннга. Аллах, Аллах. Алай эте келдик да, неме, тюшдю, немеди, Ташкёпюрде. Ташкёпюрде тюшдю да, анда джер да алды, юй салайыкъ деди. Сора, неме, къызчыкъланы аналары алай айтды. Келини бола эди, къайын анамы, къайын атамы келини эди. Мен быланы сизден тыялмайма. Быланы юйюмде туталмайма. Энди мени къатым, мен эки комната салгъанма. Шол, келигиз да бир, барысыбыз да бирге бир неме этейик, дейди да. Алай айтады. Сора алайда не бир квартира табарбыз, не бир юй табарбыз, не бир неме, кесигиз ишлерсиз, дейди да, алай айтады. Сора келе къоймайды. Айтыргъа, кёчебиз да алай Ташкёпюрден ма ары аягъына, Карачаевскийни къыйырында. Алайгъа тюшебиз. Тюшебиз да, эки комната. Кеси орундукъланы ортасына неме этип, сюртюп болгъанны, ингирде орунларына салып, бизни да, биз ненча адам болабыз? Тёрт, беш адам. Беш адам болабыз да, ала да юч, эки къызчыкъ бла анасы болалла, жашайбыз алайда. Ортабызда бир юй, андан сора бу бир юй сатылгъан этеди. Аны алайыкъ дейбиз да, аланы алалла. Алалла. Андан атам, анам немелени, муну да, муну гитчесин да иеди бизге шуур этип, биз башында болсакъ, бизге бир жукъ узатыргъа зат болушурла дейле да. Алай эте, неме этдик. Былай эшик аллынга чыгъарсакъ, олтура эди. Ол акка. Ол акка. А жюрюп, баш этип, жокъ эди. А эслимиди? Ол 120 жыл жашады. Сен къарадынг, эсли, сёлешгени. Эсинде чыртдан да бир тайгъан жери жокъ эди. Машалла. Ашагъаны уа къалай эди? Ашаймы эди? Жукъ-жукъ къабамы эди? Къалай, тишлери жокъ эди да, или къалай? Андан орундан неме этмеди да къалды, оруннга тюшдю да къалды. Оруннга тюшеди. Бетин орунда жуудурама, ашын орунда ашатама. Бир кюн ортада кетсем, экинчи кюнде постелин ауушдурама. Алай эте, жуундура, къайын атам, къайын анам да къошха кете. Сен да къайын атангы атасына къарай. Мен да анга къарай. Юйдеги да тута. Хо. Алай эте турабыз. Харип, алай эте турду, неме эте турду, былай бегирек неме этгенча кёргенде, тюшюп келип къалдыла. Хоншу къошха аманат этип малларын. Кеслери, атабыз да, анабыз да тюшюп келелле. Сора меннге айталла: «Юйге, хаман юйде туруп, сен былай неме болуп тураса, шо былай бир бар да, бир эшикчикге да бир кир да, бир кесинги да бир неме эт, бир эс жый», — дейле да, меннге алай айталла. Алай айтсала, мен заводха барама. Алайда ишлей турама да, сора кече сменим болады да, салып келеме. Бир аймы ишлегеним, эки аймы ишлегеним, аллай бир ишлегеним заводда. Сора былай эшикни ачханлайма, бир ачы ийис урду. Кёзлерими да къамата. Анабыз ол бир жанында орундукъда олтуруп, атабыз да аллында, ол къарт атабызны аллында олтуруп, орнунда. Аны кёре келген Хурзукдан да бир жууукъ жаш туралла. «Папа, — дейме, — атабыз да тюбюне этип, сиз да билмей тура болурмусуз?» — дейме да, алай айтама. Алай айтсам, тейри да адамы, былай ариу жукълап тургъанча кёрюп турама, жукъ да хапарым да жокъду, дейди да, алай айтады. Алай айтса, сора мен барама да, былай жууургъанын былай ачама. Былай кюкюрт этип, ийиси иги келеди да. Сора андан неме этеме. Анабызны халаты былай орундукъ къулакъгъа салынып тура эди. Аны алама да, юсюне жаяма. «Атабыз, — дейме, — мен, неме, юсюнгю жапханма. Жугъунг кёрюннюк тюлдю. Ий да къой, жаным», — дейме. Ма былай къадалгъан эди да къалгъан эди кёнчегине былай. Къадалгъан. Къара, уялгъандан, намысдан. Къадалгъан эди. «Атабыз, ий да къой. Юсюнгю жапханма, бир Аллах. Жугъунг да неме», — дейме да, былай ариу айтама, былай къолларын дееди. Юсюне да неме этеме. Сора энди сен былай баш жанында, башы бла былай неме эт, сен къалгъанына кесибиз этерикбиз, дейле да. Кеслери ариулайла баш этелле. Андан: «Бар энди, Бар да бир къалкъыгъан, дейди, бир неме, дейди. Алай да айтады. Барама, неме этеме. Сора аны бла ол да джан береди. Къычыралла да, келеме. Аякъларындан тутуп турама да былай. Былай тут дейле да. Былай тырнакъ немелеринден былай къан къуюп да къалды. Тырнакъ тюпледен. Хы. Тюз табанына дери да джетди, неме этди. Алай-алай болуп да харип, ариу ашырдыкъ, неме этдик. Ары деричи, ма алай джан бергинчинге бир Тишлери, айнымыды, 2 аймыды, ариучукъ турду, турду, хо, турду. Аш ашатып, аллына салып, немени, джан джаулукъну джайып, юсюне сахан бла ашарыгъын салып, къатында чёгюп, алай ашатып, ичирип турама да. Сора меннге муну ал да, меннге айран бер, дейди да, алай айтса, береме. Ол сагъатда эснейди да, аузуну ичи чуммакъ акъ болады. Нек? Акъ болады да. Айрандан? Огъай. Айран, неме, ичгинчинге. Чуммакъ акъ болады да, сора къоркъама. Бир да бир къоркъама. Ах, не этип этдим мен муну? Бир зат этдим, не зат ашатханма? Неге? Энди джашым немелерине не айтырыкъма? Папагъа, къайын атама да, къайын анама да не айтырыкъма мен дейме да, къыйналама. Сора къатын сакълайма, къатын сакълайма да, энтда бир неме этсе, эснесе, бир иги къарар эдим дейме да. Экинчи да эснейди да, сора кёреме. Ууакъ тишчикле, къозу тишчикле. Тишчиклерим бар эди, къозу. Тишчиклери. Тишчиклери. Сора эс джыяма. Аузун толтуруп алла бир кёп тишден. Аузу топпа-толу, ма алай. Тишледен. Тоба, тоба, тоба. Ары дери кёрмей тургъанса, 120 джылында кёре тураса тишлени. Кёрмегенме. Ну, аллына саханла салайым да, къалгъан джагъыма айланайым да дейим. Да юйде кёпдю да джумуш. Сора андан Сейир. Джашы келгенде, къайын атам келгенде айтама: «Папа, мен санга бир иги хапар айтырыкъма, къууанныкъса», дейме да, алай айтама. Алай айтсам, «Айтхайынг, келин, мен бир да бир къууанныкъма иги сёзге», дейди да, алай айтады. Сора алай айтсам, «Атабызны тишлери, аузу толуп турады тишден», дейме. Сора, «Хо, бир да кёзюнге кёрюннген болурму, келин», дейди да, алай айтады. Келеди, башындан сылай, къарай, сёлеше турады. Этин бетине сала атасына. Сора тёзалмайды. Бармагъын былай этеди да, аузуна былай салады. Тишлеге бармагъы тиеди. Охо. Болгъанында. Джумушакъламы эдиле тишле? Къатычыкъла былай. Къаты тишчикле. Инджичиклеча. Неме, джитичикле. Тоба, тоба, къатычыкъла ещё. Ха. Сора неме этеди. «Келин, къалай иги айтхан эдинг, иги хапарды», дейди да, къууанады. Меннге да айтханыма, мен да къууанама алай болгъанына. Андан «Былай олтур», дейди да, джашына, къайын атамы къатына олтуртады. «Мен тылычын ашап, сиз къабугъуму ашап тургъансыз. Энди дуния кёзюудю. Мен энди немесин, къабугъун ашарыкъма, сиз да мени тылысын, гырджынымы тылысын ашарыкъсыз». Къарт акка алай айтады, не? Машалла. Дейди. Андан ненча ай джашады. Джашагъандан сора, ма алай айтханымча, Аллах буюргъан кюннге дери джашагъан эди. Бир тенги келеди бизге. Аны бла келеди да олтурады да, сора ол да сакъалы джетиб келген эди да, мал доктор болуб, тышында ишлеб келген эди. Колхозну немелеринде, къошларында. Ол былай накъырда этиб, былай къозургъа умут этеди атабызны. Ары айланады да, анга урушады. Алай сен къозурлай адам тюлдю ол. Сенден эсе иги ангыларыкъды, сенден эсе иги сёлеширикди. Аллай затланы кёргюзтме мени къатымда, мени къарт атама мен аллай этсегиз, унарыкъ тюлме. Салаха этиб, аны неме этеди. Бу акъылындан, затдан неме этген къарт тюлдю. Тайгъан. Сени, мени да неме этерикди, дейди да, нёгерине да алай айтады да урушады. Турабыз, алай эте. Джашай, Аллах буюргъан кюннге. Тамара джаным, ол къарачай юйюрде, къарачай намыс сени юсюнгде кёреме энтда бир кере. Аллай бир джылны къайын ата бла джашаб, къайын ана бла джашаб, къайын атасына къараб, къайынларынга къараб, юйюр тутхан тиширыу. Къуру болайым мен сеннге. Ол къаллай бир джюрек халаллыгъынг, уллу джюрегинг, акъылынг, тёзюмюнг, ишленмеклигинг, ёзденлигинг чертиледи сени джашау турмушунгда, сен айтхан хапарладан. Аллах юйдегингден къууандырсын. Кесинги уа ненча балачыгъынг бар эди? Бир къызчыгъым, къызым бла эки туудукъчугъум бар. Анда Карачаевскийде ма алай джашай турдукъ, аны да ашырыб, ол къартны да ашырыб. Былай сердечный астмасы бар эди аны, атабызны. Къарт атабыз деб сен, къайын атама айтама. Къайын атанга, туугъан къайын атанга. Папа дейим, неме, къайын анам, къайын атама. Папагъызны астмасы. Сора былай эки немечигибиз, ступенькачыгъыбыз бар эди, юйге кирген джерде. Алайдан тюшсе да, алайдан минсе да, задыхаться этгенча, алай неме эте эди. Бир эки кере келтириб, мында курортный поликлиникада, курортный больницада джатдырыб элтгенем. Ары барсам, былай иги болама, иги неме этеме. Келин, джашыма да айт да, кесинг да, мен да айтайым. Барыгъыз Нарсанагъа, Миррей деди, болгъан адамым, бир неме этигиз. Бир юй, не бир план, бир зат тапсагъыз. Мен энди мындан джашаялмайма, мында туралмайма, джюрегимден, немемден, дейди да къайын атам. Келебиз. Ол да, мен да келебиз. Мында къайын анамы эгечи Шахаллагъа баргъан эди. Алада турабыз. Джер да тапмайбыз, былай, юй салыргъа, неме этерге. Сора былай бир кюн эртденбла чыгъама да, не сакълыкъ тапмайбыз. Аладан чыгъама да, былай тёрт джанына къарайма, Мирнейди эшик аллында. Сора былай бир тикни кёреме. Сора мен айтама, юйге киреме да, трактор алыб келигиз да, алайын тюзетигиз да, алайда юй салайыкъ, дейме. Ол тикчикде? Ол тикчикде. Ол тикчикни, в общем, тюзетдиреме. Айтама да, анга тракторну алыб келелле, тюзетелле. Андан неме этеди. Темирболатладан неме, Алий деб бар эди. Былайда къысха джууукъ, былада ёмюрлери бирге джашагъанча кёчгюнчюге. Ол келеди. Келин, не эте турасыз, дейди да. Да турабыз. Не хапар, дейди да. Да ма алайда ол тикни джарашдыргъанбыз да, алайда юй салыргъа деб турабыз, дейме. Алай айтсам, алай айтады. Ой, сиз да алайда тикни джарашдырыб, сиз да анга неме этиб, аланы бери алыб келиб, былайда юй салыб, мени болмасын. Тюгечели бери сагъыш этиб, Ма былайда бийни тапханма. Ма бийни алмайым, мадарыгъыз джокъду, дейди. Да, дядя, дейме, бизни бусагъатда ачхабыз да джокъду къолубузда юй алыргъа, дейме. Немеди. Юйню сатылмайын алаллыкъ тюлбюз, дейме. Сора алай айтсам, айтады ол Темирболатов Али. Неме дейди. Сиз алмай мадарыгъыз джокъду, мен сёлешгенме, багъасына да былай-былай неме этгенме. Мен кюн ортагъа дери алайда турайым, ол юйюнде. Сен бар адамларынга, Терезеге. Сени адамларынг бар адамладыла, джокъ адамла тюлдюле. Сен ма былай барып, былай-былай деп хапарынгы айтханлайынга, ала сеннге ачхангы къолунга берип, сени ашырлыкъла, дейди. Мен ала бла ишлеп тургъанма, мен аланы къатында джашагъан этеме, аланы халлерин билген этеме. Келин, чыкъ, сёзюнгю да сёлешген да этме. Давай, чыкъ, мен сени машинагъа миндиреме, дейме, дейди. Келеме, келебиз да, мени машинагъа миндирет, дейди. Барама, барама да, анам, бир джууукъ къарнашым ма былай-былай этгенди да келип, дейме. Юй тапханды бизге. Юй алыргъа сёлешгенди. Энди ачха сизде табыллыкъды деп. Былай-былай мен таныгъан адамлалла, бар адамлалла деп алай айтып ийгенди, дейме да. Анама айтама, атам а ёлген эди, харип. Джандети болсун. Сора анам айтады: «Ой, къалай иги болду. Эй, Аллах игилик берсин», — дейди да, дунияны алгъышын айтады ол кишиге. Сора: «Кел, — дейди, — юйде мен табылгъан ачхамы да берейим, — дейди. — Киеуюме барайыкъ да, ол малланы сдавать этгенди да, ама анда барды ачха», — дейди да, алады да барады киеуюме. Сора ол хапарыбызны айтабыз. Айтсакъ, «Шахий, — дейди анама, — сен берген ачхангы кесингде тут, мен полностью ачханы берейим. Юйлери сатылса, берирле меннге», — дейди да. Сора неме этебиз. Келеме, немени да алама да, ачханы да алама да, къууанып. Сора ма, дейме да, ма, мен билеме алай боллугъубузну, табарыгъынгы, дейди да ол киши, Темирболатов Али. Алай да айтады, сора ачханы берип тебирейди. «Огъай, мен энди сизге бермейме», — дейди. Юйню иеси айтады. «Бермейме. Ма былайда была хоншугъузну кёргюзтеди, хоншусун былайда. Гочияладан бирле. Ала меннге артыгъыракъ ачхачыкъ берелле. Ма. Бералмайма мен сизге, обижаться этмегиз», — дейди. «Къаллай бирни берелле?» — дейди да, неме этеди. Сорады, айтады. Сора Али айтады меннге: «Мен немеге кетген сагъатда эте тургъандыла, бу неме, кюн орта намазыма кетгенлейиме эте туруп чабып этген хоншула былайда», — дейди да, алай айтады. «Мен юйюме барайым да, ол ала къошхан ачханы алайым да келейим», — дейди да, юйюне кетеди да, ачха алады да келеди, береди. Сора биз да алабыз, мында джашай-джашай турабыз, былайда немеси бар эди, эки комната, времянкачыкъ бар эди. Анда муну да полностью ишлеп бошайбыз да. Ма бу биз тургъан юй не? Да, деменгили юй, деменгили арбаз, джолну юсюнде, Мирныйде, къалай айтайым, бир джаяу барсанг да, 20 такъикъагъа джетерик Нарсана шахарыбыз. Тап джер сайлагъансыз, сау къаллыкъла. Ёмюрюгюз узакъ болсун. Бизни орунлу этген ма ол неме болгъанды. Андан кёчюрюп келдиле. Хоншу тийре да бек аман сейирсиндиле. Маллары кёп болуп, къойлары кёп болуп. Сизни? Хо, немеле бла, арбала бла, немеле бла. Джюклени ташый эдиле. Джюкленип, хап джюклери, атлагъа минип, малланы сюрюп, ой, бир кёп маллары бла, бир затлары бла кёчюп келгендиле. Аллай кёрмегенбиз деп сейирсине эдиле. Сау бол. Бек, Тамара, ма былай сабийлеге, джаш тиширыулагъа, джаш келинлеге, барыбызгъа да юлгюсе сен къалай джашаргъа керек болгъанын, къалай юйюр тутаргъа керек болгъанын, къайныла бла къалай болгъанына сен юлгюсе. Бек аз адам сенича аллай бир джылны къайын атангы атасына къарап, къайын атангы ананга къарап, къайдам, къайынларынга къарап, сыйларын ёрге кётюрюп тургъан таулу тиширыу, къор болайым мен санга. Былайда, бу арбазда къайынларынг бла да джашагъанса, не? Къайын атанг бла. Хо. Сора? Къайын атам ауруучу эди. Верандадан ары кирип джашаялмай эди. Неме, эшикни ачып, задыхаться эте эди да, ачып тура эди. Хаман анга къарап, неме этип турдум. Сора бир кюн эртден бла неме этеме. Джашай-джашай турдукъ, къарай турдум алай. Бир кюн эртден бла айтады: «Меннге бир дарман», — дейди да, алай айтады, докторну чакъырып келеме да, айтады доктор бир дарманны. Саулай городну аулайма, доктор айтхан дарманны излеп. Бир джерде да тапмайма. Ой, тёнгюлюп келе тура эдим. Бир немеге киреме. Дарманла болгъан джерге, бир немени, аптекагъа киреме да, сора: «Ай, сизде быллай дарман бармыды?» — дейме да, алай айтама. «Биз немеге, перерывха джабыла турабыз», — дейди. «Да мен сакъларгъа нетерикме, дарманыгъыз бар эсе?» — десем, «Барды», — дейле. Андан алып келеме дарманны. Келсем, орамгъа чыгъып, скамейкагъа олтуруп, аллыма къарап тура эди. Къайын атанг. Къайын атам. Сора: «Не, къаллайла, неге олтуруп тураса былайда?» — деди. «Папа, юйге барайыкъ, алып келеме дарманларынгы да», — дейме да. Къууанад, бир да бек къууанад. Неме, келемиз юйге, аны алама да. Дарман да ичиреме, бир ыйыкъны ол дарман бла да кечине-кечине турад да. Ашырама сора. Кетеди. Аллах буюра болур. Андан алай эте турабыз, неме эте турабыз. Бир да бек къыйналабыз. Юйге да джыйылалмай, эшикде тургъанча. Къайын ананг а къыйын адаммы эди? Къаллай адам эди? Кимледен эди къайын ананг? Лайпанладан эди. Лайпанла. Сени бла къыйын, гъыр-мыры болгъанмы эди? Огъай, бир джангызы да болмагъан. Бир къыйсыкъ сёзню ёмюрде да эшитмегенме. А быладан. Не кишиден эшитмегенме. Даже бир кюн келгени, не, къошдан келгенинде къайын атам да, анам да, къайын анам да. Сора хоншубузну сабийлери кирип, бачхада, неме, терекден алмаланы алып, тёгюп, алай-алай эте тура эди. «Келин, алай къалай этесе? Бир неге айтмайса, нек, кими эки, бир джылгъа эки неме этеди», — дейди. Бачха ёсдюреди. Сора мени ол 120 джыл болгъан. Атта, атта. Къайын атам айтады: «Мынга джукъ айтмагъыз, мынга къазмагъыз, мынга неме этген урубузгъа кесигиз тюшюп къалырсыз», — дейди. Сау къаллыкъ. Сора алай-алай ёмюрлери меннге джукъ айтмагъан. Машалла. А неме, баш иенг а къаллай адам эди? Хынымы эди, ишлеген адам, къайдам, не ишлей эди? Юй джумушха къараймы эди? Мал докторун да къоюп, неме, машинагъа чёгюп, машина бла совхозда ишлеп. Птицефабрикада ишлеп, машинасы бла. Алай айланнганды. Мен быладан ёмюрде джукъ кёрмегенме. Да кесинг алай тутханса да кесинги, аны ючюн болур. Ой, энди мен кеси кесими махтап да айтмайма, Аллах бирди. Аллахха немеме, къурман болайым. Меннге ол халини да, ол немени да берген Аллахыма. Мен алайда къыз да болгъанма, келин да болгъанма. Алагъа. Алагъа не да болгъанма. Келген къонакъгъа да, немеде да, мен аны бир кюнню шугур этдирип кесим ашамагъанма. Эскилерин да джуудурмагъанма мен аланы. Кесим кюрешгенме. Хар не затла. Аллах сеннге саулукъ берсин. Ма къызчыгъынг, туудукъларынг, Аллах аладан къууандырсын. Не муратынг бар эсе да толсун. Анабыз да кетди, анабызны да ашырдым. Тёрт къартны бир да къолумдан келгенча Аллах берген эди. Мен да кёргенем не эталгъанымы, не игилик эталгъанымы, не къыйынымы, бир затдан аямагъанма мен алагъа. Къор болайым мен санга, къолчугъунга. Не айтды? Ол къарт къайын атам айтды. Олтуруп тургъанлайыбызгъа. Неме этеди. Мен юйню сибире турама, анабыз олтуруп турады. Былай кел, келин, дейди меннге. Сора барама. Келин, дейди, сен меннге бир кёп разы бол, дейди. Ай, атабыз, нек айтаса, разыма, нек айтаса алай, нек кёзюнге не затла келтирип айтаса, дейме. Алай айтсам, угъай, мени кёлюме джукъ да келмейди. Разылыкъ тилейме сенден, деди. Мен санга, билемисе, къаллай бир разыма, разылыма, дейди. Сеннге кёпюр болсун сыртым, деди. Кёкюрегим сеннге джол болсун, деди. Мен ол сёзню эшитмегенме кишиден. Аллах, Аллах. Ма былай бир зат бла ургъанча болуп, неме этеме. Андан неме этеди. Мунга, анга аллай бир разылыкъ бердинг. Джашчыгъынга уа не зат берирсе, деди да. Анга алай. Баш иенге. Ха, анга темирли бла, зат бла берсем да, кёлюме джетерик тюлдю. Бурун темирли деп болгъандыла. Аны бла берсем да, кёлюмден джетерик тюлдю, анга бир да очурума уа, дейди да, аны да эркелетеди. А не затды темирли деген? Темирли, бурун, къайдам. А, челекли? Къайдам, не эсе да. Темирли челекле бир зат берген да? Не эсе да, темирли дейди. Ол сагъатда къартла айтхан сёзню айтама. Ол да бир зат, неме болур. Магъана тутхан болур. Алай, алай. Да. Ашыргъанма, не этейим, Аллах буюргъаннга дери джашагъанма. Кёп джаша, ма уллу къарт къайын атанг джашагъанча бир джашап, тукъумунгда, миллетибизде ма алай махтанырча, сеннге келип, оноу сорурча, сени бла ушакъ этерча джылларынг кёп болсун. Сау бол, бек разы этдинг. Энди кел, чайчыкъларыбызгъа ислек чайчыкъ къуюп, бир ичирейик. Ичейик. Ой, сау бол. Муну да ашырдым, бу да кетди. Да, бу къачан? Инсульт болду да. Ма бир 4 джыл болады. Да. Кетгенине. Джандетли болсунла. Не этериксе? Джазыу. Кесим къалдым, ма, ол къызчыкъ, джашчыкъ. Алай. Джазыу, не этериксе. Ичебизми чай? Аллах, Аллах. Къайда, сен биринчи къуп дечи. Сау бол, джаным.